ikintu ndetse gisanzwe ku isi ya none cyane cyane mu bihugu biyobowe ndetse na politiki zamatse ibihugu yo hanze mu burengerazuba aho ashobora gusanga ndetse agahamo cyangwa se ugutoteza abisiramu kwama kubaho. Uyu mugabo ndetse bamwita Farakani, bari kuvuga amajambo muri kumva muri kubona bamwita Farakani. Ayavuze byinshi gose mu gihe mwisi burengerazuba buhambere muri Amerika bishe gose umwana w'umuyisilamu, maze uyu mugabo Farakani gose ahanura urupfu ndetse nirimbuka kuri leta gose yande ya Mississippi kubera gose bahoteye banica kandi umwana w'umuyisilamu aho habe cyiswe the Great Flood of 1993 cyangwa se mu 1993 nivo ndetse ku rupfu bahageje ku mwana ndetse w'umuyisilamu. Uyu mugabo gose haguruka babwira ati mw'abantu mwe b'abanyamerika mugiye guhura n'ivyago bikomeye cyane kubera gose kuba mwarishe umwana w'umuyisilamu. Ndasaba gose Imana ibageze ku urupfu mbese no kurimbuka muri yo leta gose ya Mississippi kubera gose mwishe umwana w'umuyisilamu muri kubona. Bivuze iki rero? Bivuze ko Imana yamwumviye ko 93 muri Mississippi bagende murabi cyabaye. Imana gose yarungitse ico bita gose amazi menshi cyangwa se umwuzure y'ibyo muri kubona. Imana isenya Mississippi nk'uko uyu mugabo gose bivuze ico bita the Great Flood of 1993. Mississippi yaragirengwa n'amazi abantu barapfa kubera gose amajambo uyu mugabo Farakani yavuze kubera kwica umwana w'umuyisilamu. Bamuziza gose imizere yiwe. Imana gose ikora nk'icyo uyu mugabo yavuze kubera gutoteza umuyisilamu. The biggest mistake you made, Mississippi. Ati kosa rikomeye gose mwakoze nka leta ya Mississippi. You killed the son of a Muslim. Nuko mwishe ndetse umuhungu cyangwa se umwana w'umuyisilamu. Uyu mwana gose bamwita Andre Jones. Ndi kuvuga baramwishe maze kumwisha ndetse uyu mugabo Farakani aravuga ati gose ikosa rikomeye mwakoze nka Mississippi nuko mwishe gose umwana w'umuyisilamu. Kandi ko maramwishe rero in the state of Mississippi, muri leta gose Mississippi, where they have been killing our brothers kandi bamaze igihe bica abavukanyi bacu b'abisilamu in the jail, saying bakabicira gose muri gereza bikitwa gose ngo bimanitse backs up their wicked lives kugira ngo ndetse babashe gushikira ibinyoma byabo by'ubutindi bagaragaze ko abana gose abisilamu bakomeje kwiyahurira muri gereza kandi atari ukubiraho bwo bamaze igihe bari kubarabica. I'm asking God in the name of the honorable yegusaba gose Imana mu izina ndetse rihambaye gose igintumwa ihambaye kandi ikomeye Muhammad his wrath down on Mississippi kugira ngo ndetse izane Imana gose imanukane umujyo ndetse n'uburakari kuri leta Mississippi kubw'ivyo bamaze igihe bakora hari muri 1993 aho ndetse bahama abayisilamu cyane muri Amerika uburyo bafata abana b'abisilamu bakabatara muri gereza bakaguma babica umusubirizo mu buryo mucyo nk'ubundi. Zashoboga maze kurakara ati ndasaba Imana ndetse mu izina ry'intumwa Muhammad ndetse noneho Imana izane uburakari ndetse n'umujinya isenye iyi leta ya Mississippi kandi byarangiye ko bibaye kubera ibyagose bamaze iminsi bakora bica abana b'abisilamu bahama ndetse idini ry'Isilamu muri Amerika muri leta ya Mississippi n'ahandi henshi. Maze uyu mugabo ndetse asaba Imana igihano gose muri leta ya Mississippi kugira ngo Imana ibashe kubahasha. Ivyo muri kubona kandi burya ni ibyabayo ntabwo ari bya filime cyangwa video zisanzwe ya ico bise the Great Flood of 1993 ni umwuzure waje muri leta Mississippi urahakukumbura hasenya kubera ibyo bakoreye gose kwica no gutoteza abisilamu. Kandi ndi kuvuga Imana iraza kubishura Imana gose yishure ibyo bamaze igihe bakora muri Mississippi. Imana yishuze gose ndetse urupfu ndetse nirimbuka death and destruction. Imana gose yishure yisuze ibyo bintu bibiri isenye yongere kandi narimbure yinice abantu bo muri Mississippi. Byarabaye gose umwuzure uraza urafukiranya leta Mississippi kubera ibyo bamaze iminsi bakora ndetse bagafata abana b'abisilamu bakabicira gose muri gereza. Kandi gose agiye kuza irimbuka ndetse n'urupfu muri Mississippi. Haje gose ndetse haje amazi menshi umwuzure haza kandi n'imiriro Iba mitango ni Nyakanga. You to know that Farrakhan is not in America to talk no crap. Kandi gose mugomba kumenya ko Farakana atashikiye gose byamukora muri Amerika gutoteza abisilamu habe namba. Urupfu gose rukoraza muri Mississippi byanka byakunda kandi byarangiye bishitse bararimbutse muri Mississippi. Mwandike ijambo gose mwabonye muraza kumenya ibyabe kubera igatotezo n'agahamo bakoera abayisilamu bakica abana b'abisilamu. Uyu mugabo akimara kuva gose ntabwo haciye ingahe Imana gose arishuye irahana yihanukiriye